Правоохоронців Лозової у день професійного свята, з нагоди професійного свята віншували у виконкомі. У великій залі виконкому зібралися ті, хто опікується дотриманням законності у державі, хто чинить правосуддя, хто відстоює інтереси людини, хто забезпечує громадський порядок. Ми віншуємо українську міліцію, і в цьому контексті ми говоримо про тих. чья служба, как спевалася колись в классической песне, не дивлячись на изменения в текстах присяги, в формах одежды, є и опасной, и трудной. Действительно опасная и трудна. Вот, и на первый взгляд, оно же, видите, посмотрите вокруг, люди не видят, что мы там, например, где-то. А в сути чего нам звонят, звонят и звонят и обращаются. И много благодарности приходит на наш адрес. А сьогодні подяки, грамоти, працівники міліції отримували від місцевої влади, від свого начальника від колег. Аби вміли не лише працювати, а й відпочивати та підвищували фізичну культуру. Голова Лазівського міськрайонного суду подарував правоохоронцям спортивні м'ячі, артисти міського палацу культури. Концерт. На німецькі магішинськості. Ну, звісно, по закону наказувати. Заставляють протоколи адміністративні. Без довіри з боку громадян міліція не зможе виконувати поставлені перед нею задачі. А тому працівник міліції має мати світлий розум, гаряче серце, чисте сумління, незаплямований мундир. Крепкого здоров'я. На роботі порядку повного, В сім'ї повного порядку, щоб було у нас. От. Где-то какой-то там удачи я бы добавил бы. Продвижение по служебной лестнице вверх, удачи, семейного богатства, семейного благополучия, духовного богатства, материального богатства. И чтобы вся семья дожидалась своего отца, либо маму домой живым, здоровым. Удачи, здоровья, целеустремленности и успехов в работе и в семейной жизни. Я всем желаю крепкого здоровья, долголетия, Божьего благословения во всех делах. В связи с введением нового ПК в действие коллектив работает уже по-новому. Есть некоторые трудности в проведении оперативных мероприятий, но все это в будущем, я думаю, устранится, и мы будем и дальше продолжать исполнять те обязанности, которые возложены на милицию. Но это все рабочие моменты, все-таки мне хочется поздравить ветерана органов внутренних дел всех моих сотрудников, всех коллег, с нашим праздником профессиональным, как бы там ни было, он будет каждый год. Также хочется поздравить с Новым годом, с наступающим Рождеством Крестовым, пожелать всем счастья, здоровья, удачи. Ну и, конечно же, чтобы все те мечты, которые запланировались в Новом году, все исполнились.